Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Sifat 20, yakni kitab yang membahas tentang masalah iman, masalah i'tiqad, keyakinan kita kepada Tuhan kita Allah dan keyakinan kepada Nabi kita Nabi Muhammad, sama-sama semua kita yang berhadir kita membaca istighfar dan juga kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar, dengan berkah syahadah yang kita baca, mudahan Allah mengampuni dosa kita yang terdahulu, juga dosa kita yang terkemudian. Dan dengan berkat kita hadir di dalam ini majelis, mudah-mudahan apabila nantinya kita dimatikan Allah Ta'ala, mudah-mudahan matinya kita seberataan husnul khatimah. Dan juga kita mintakan ampun kepada kedua orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin dan muslimat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma nawa syekhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seru sekalian alam, dengan pujian-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Dan salawat yang akmal, yakni salawat yang sempurna, beserta sejahtera, beserta salam yang sempurna juga atas penghulu
atas sayyiduna wa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan pula atas sekalian keluarganya di dalam nasab dan keluarganya di dalam ilmu, dan sekalian segala sahabat-sahabatnya. Wa ba'du, kemudian daripada setelah itu, setelah alhamdulillah, setelah salawat, setelah salam, maka adalah nikmat Allah yang paling besar, yang amat besar kepada hamba-hambanya, yaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Kenapa? Dengan sebab keduanya itu telah dijadikan oleh Tuhan Azza wa Jal dengan sebab bisa memasuki surga dengan kekal di dalamnya, dan selamat daripada siksa api neraka dengan berbuat taat kepada Allah Ta'ala. Nah itulah dia. Alhamdulillah, ini malam kita bisa berkumpul di ini tempat, yakni majelis sholawah dan majelis zikir dan majelisil ilim. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan berkat berkumpulnya kita seberataan di dalam majelis yang mulia, mudahan Allah memuliakan kita berataan. Keluarga kita pun yang kada sempat berhadir, kerabat kita pun yang kada sempat berhadir, mudah-mudahan juga nanti dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Boleh jadi mereka itu kada hadir karena udzur, boleh jadi. Jadi kita sebagai kawan, kita sebagai saudara seiman seislam, wajib hukumnya kita mendoakan saudara-saudara kita. Tandanya kita itu bersaudara. Dalam Quran itu apa? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum. Nah itu kalau kada salah khilaf kayak itu. Jadi orang nang beriman itu inya bersaudara. Nah tapi kalau inya kada beriman, kalau inya kada kuat yakin dengan Allah, kada kuat yakin dengan Nabi, boleh jadi inya kada memperhatikan saudaranya itu. Siapa garang saudaranya yang beriman? Yang beriman itu juga. Nah itu. Jadi harus ada di hati kita ihtimal. Kita harus ada rasa tanggung jawab dengan saudara-saudara kita. Yang saudara dimaksud di sini bukan mesti kita itu saudara, kada mesti kayak itu. Jadi saudara itu nang seiman, biar kada saudara, biar kada sesuku. Nah itulah biar amun inya Islam, amun inya beriman, masuklah inya saudara kita. Bahkan itu kena kalimat, bahkan itu nantinya akan diulang. Siapa nang mau ulang? Itu malaikat nang di dalam kubur. Man akhuka, ya, siapa saudara engkau? Kalau kita tuh kadang memperhatikan saudara kita, apa nang kita sebut, apa yang kita jawab di waktu malaikat itu menanya kita, kan kayak itu ya malam. Jadi patut bagi kita mendoakan saudara-saudara kita. Nah di sini ini malam kita membuka lagi awalan kita membuka kitab Sifat 20. Nah kitab Sifat 20 ini dikarang, ditulis, disusun oleh Al-Habib Utsman bin Abdullah bin Aqil bin Yahya. Itu beliau ini mufti dari Jakarta. Nah, kalau biasa disebut mufti Betawi. Nah itulah lihat siapa sih Din, alim sangat orangnya, luar biasa alimnya. Nah itu bahkan dikatakan khabar daripada ulama-ulama.
nenek daripada Al Habib Muhammad Rizik Syihab, nenek Sidin, keturunan daripada yang mengarang ini kitab Sifat 20-an. Itu kehebatannya. Nah, jadi hukumnya kita belajar sifat 20 itu apa? Nah, dikisahkan di dalam kitab-kitab. Kita belajar masalah-masalah keyakinan itu wajib, bahkan melebihkan, bahkan itu nang diutamakan sebelum kita belajar fikih. Nah, itu di mana dalilnya jar? Awwal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Nah, itu dalilnya. Awal-awal wajibnya seorang manusia ia mengenal Tuhan, ia mengenal yang mengenal Allah Ta'ala dengan yakin. Nah, di situ dalil wajib pertama kita disuruh mengaji ilmunya itu sebelum kita mengaji tentang masalah fikih. Nah, ya kalau tapi setelah sudah nih kita kaji tauhidnya, sudah kita kaji sifat 20-nya, kita kaji lagi fikihnya. Jangan stop hanya di tauhid kita kaji. Jadi harus juga kita kaji fikih, lalu kita kaji juga tasawuf. Atau bersamaan boleh aja juga. Yang mengaji, menuntut mengaji nih, belajar nih, itu hukumnya wajib pun. Hukumnya itu wajib bagi seluruh Islam yang balik lagi berakal. Punya kita kadang mengaji, kita kadang menuntut ilmu, berarti kita melanggar kewajiban. Kalau kita melanggar kewajiban, berarti kita berdosa. Amunnya kita berdosa, mati kemana? Kan gitu. Punya mati masuk mana? Punya berdosa. Maulah orang yang berdosa nih matinya masuk ke surga, kadang mau. Jadi orang yang berdosa nih matinya masuk. Nah, itu. Tapi kada insyaallah kita di sini mudah-mudahan dinilai lawan Tuhan kita ini sudah menunaikan kewajiban. Walau kita ini masih belum tentu lagi bisa mengamalkan yang kita kaji ini, tetapi kita berniat aja dahulu, berniat sama-sama, mudah-mudahan bisa dipaham ilmunya, bisa kita amalkan ilmunya, mudah-mudahan. Kita mudah-mudahan ya kalau makanya tadi dituliskan oleh Al Habib Utsman nih, pengarang kitab Sifat 20, ujar Sidin saking tawadhu Sidin dengan saudara yang membaca ini kitab apa aja Sidin. Jikalau ada tertinggal huruf, jikalau ada tertinggal titik, ujar Sidin, mohon dibetulkan dengan shawab, ujar Sidin. Nah, itu satu kalimat yang luar biasa membagi kita nang bakal. Jadi kita nang bakal, tawadhu'nya Sidin, rendah hatinya Sidin. Nah, itu. Nah, kita nang sudah memahami itu nih, bahwa orang ulama bahari itu tawadhu, orang bahari itu rendah hati. Kita harus juga rendah hati, harus juga kita tawadhu. Kalau kita hendak jadi orang nang alim. Tapi kalau kita kata hendak jadi orang nang alim, sombong tuh kita. Kada hendak tawadhu tuh kita. Nah, kayak itulah. Sampai-sampai dikatakan dalam hadis itu man tawadha'a lillah rafa'ahullah. Barang siapa nang tawadhu karena Allah, tawadhu tuh karena Allah, tinggi derajatnya. Siapa nang meninggikan Allah Ta'ala. Nah, tapi kebalikannya, amun sombong, amun merasa hebat, merasa megah, tunggu kena dihancurkan lawan Allah Ta'ala, direndahkan lawan Allah Ta'ala. Ini siapapun orangnya, ada begaduh. Kalau orang tuh nang banyak ilmunya, kalau orang tuh bolangnya banyak, kalau orang tuh nang sukunya hebat, kada begaduh. Artinya kada pilih. Siapa nang sombong direndahkan Tuhan, siapa nang tawadhu ditinggikan Tuhan. Nah itu salah satu dasar ingatan kita supaya kita itu nyaman hidup supaya nyaman. Dalam kitab yang lain itu 4 yang kita harus ingat. Sifat kehambaan kita ini 4. Yang pertama, kita itu fakir. Si hamba tuh pasti fakir. Kenapa jadi kayak itu ya? Karena fakir itu mustinya tuh mengharap, mustinya tuh meminta.
Itulah sifat hamba. Kemana meminta aja? Ke Allah Ta'ala. Maulah ke lain. Kita makan umpamanya, kita minum umpamanya. Nah nyata tuh kita bernapas tuh kita kemana meminta pun. Jakanya kada Allah nang memberiakan kita tuh bisa bernapas. Ya kalah. Nah itu tanda bukti kita itu berisi sifat fakir. Nah itu yang pertama. Nah yang kedua sifatnya apa pula? Sifatnya tuh tawadu. Tawadu tuh rendah. Kadang merasa hebat. Nah itu tawadu. Yang ketiga kada daya. Nah azuzun kita tuh kada daya upaya. Jangan contoh hendak berjalan, jangannya contoh hendak melakukan ibadat pun kada karena taufiknya juga nih hanya kita bisa beribadat. Nah kayak dudukan nang kayak ini duduk di majelis taklim mendengarkan ilmunya Nabi nih, itu taufik Tuhan tuh, itu taufik dari Allah Ta'ala. Taufik pemberian langsung dari Allah Ta'ala, itu luar biasa. Tinggal syukurnya aja lagi, tinggal syukur. Nah itu yang ketiga ajazun, yaitu tiada berdaya. Nah yang keempat da'fun, lemah. Nah itu kita, jadi 4 itu harus kita punya dalam diri kita, amunnya kita hendak besar di pandangan Allah Ta'ala. Empat itu ya kalau. Jadi pertama fakir, yang kedua tawadhu, yang ketiga ajazun, tiada daya, yang keempat da'fun, lemah. Nah itu sifat hamba, pasti kayak itu hamba. Nah adapun Tuhan kita kebalikannya tuh, kebalikannya. Nah itu yang Allah, itu dasar awal dulu untuk belajar tauhid nih. Ya kalau kada ada ingatan, maksudnya kada ada jalan tuh, kada ada amalan untuk kita belajar tauhid. Takutnya kita yang belajar ilmu tauhid nih, belajar ilmu keyakinan nih, kita tuh bisa merasa hebat. Nah itu salah besar. Jadi kada boleh kita merasa hebat. Walau lawan kawan kita, walau lawan yang di bawah kita, apalagi yang di atas kita. Nah itu mainkan yang di dalam hati, mainkan. Tapi tenang aja, Bian, tenang. Allah tuh melihat apa yang di dalam hati Bian, tenang. Pokoknya mainkan aja, mainkan. Yakin kita Allah tuh alim, tahu Allah tuh nang di hati kita. Amunnya kita mainkan, ya Allah, ulun bubujuran nah kada bisi apa-apa. Ya Allah, bujur-bujuran nah, ulun ini orangnya rendah. Ya Allah, bujur-bujur ulun ini orangnya lemah nah. Ya Allah, bujur-bujur ulun ini orangnya kada daya nah. Nah sekarang ulun bergantung aja lawan Bian. Nah di situ karena nang Tuhan lorok, nah Tuhan bantu tuh. Nah itu. Wa imma dibantunya dengan hissi atau dengan maknawi. Hissi itu nang kelihatan. Kayak contoh duit dibantu Tuhan, sehat dibantu Tuhan jasmani nih. Nah itu tuh hissi. Nah adapun maknawi, yaitu hatinya selalu senang gembira hatinya, itu maknawi. Nah, jadi mudahan kedua-duanya dapat. Nah itu kayak biar ini dapat insyaallah lah, insyaallah. Tapi intinya satu dulu modal, harus hakun, harus mau mengaji menuntut ilmu agama, itu satu modal juga. Habis maka sambungan yang tadi, maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf, yakni mukallaf tadi akil, orang nang berisi akal. Nah, jadi mukallaf itu yang pertama berisi apa? Berisi akal lah ya. Nah, yang kedua balik itu sampai umur. Perempuan dikatakan oleh jumhur ulama, kebanyakan ulama 9 tahun. Ada juga yang di atas 9 tahun. Nah, adapun laki-laki kebanyakan ulama 12 tahun. Nah, kita berapa sudah umur? 12 lewat sudah. Ya kalau maka kada hendak mengaji nih ilmu nang kayak ini, ayo hendak jadi apa? Ajak contohnya nih. Tapi kada, kalau buahan gini mengaji sudah bahari ya kalau dahulu pasti mengaji sudah. Nah andainya juga nih belum mengaji masalah
masalah nang wajib-wajib nih jangan supan, ayo masih waktu masih ada, ayo silakan mengaji. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahad, menuntut ilmu tuh mulai ayun, mulai di ayun sampai di kubur. Jadi masih ada waktu. Insya Allah orang yang mengaji ini luar biasa, faedah istimewanya pasti banyak. Talabul ilim takaffallallahu ta'ala birizqih. Orang yang menuntut ilmu agama tapi bujur-bujur niatnya hendak menuntut ilmu agama, untung menuntut, selesai menuntut inya amalkan, bukan hendak bertampai-tampai, bukan hendak memperlihatkan lawan makhluk, bukan hendak beria nih. Nah, niatnya bujur-bujur karena Allah nih, orang itu dijamin Allah Ta'ala rezekinya. Rezekinya dijamin. Tenang, Nabi sudah mengisahkan kayak itu. Maulah Nabi itu berdusta, tidak mau. Amun kalau nih kita kata Nabi itu berdusta, berarti dipertanyakan tuh keimanan kita, syahadat kita nang asyhadu Muhammad tuh dipertanyakan. Maka kalau itu dipertanyakan, kalau sah syahadat itu kalau sah. Nah, itu. Jadi yakin bahwa Nabi pasti sidik, pasti benar Nabi kita. Nah, itulah ya. Jadi mukallaf itu akil, orangnya berakal. Akal tuh bagus, waras. 1 tambah 1 2. Jika ada warna merah disebutnya merah, jakanya ada duit 50.000 sebutnya 50.000. Nah, itu bakal tuh. Jakanya ada api, panas api, nah itu bakal. Nah, tapi kalau seandainya api ada dipegangnya dingin dehnya, itu kada bakal tuh. Itu kada bakal. Nah, kalau kada bakal boleh kada menuntut. Nah, tapi kalau inya bakal kada boleh kada menuntut. Nah, tapi kalau inya juga kada hendak menuntut berarti apa toh? Kada bakal. Iyalah. Nah, kada bakal. Akun lah kita disebut orang gila. Tidak mau lah. Tidak mau. Jangan. Jadi balik akil lagi balik. Nah, bahwa apa? Bahwa ia mengetahui, belajar akan segala rukun Islam sebagaimana yang tersebut di bawah ini. Demikian pula segala rukun iman sebagaimana akan tersebut, supaya boleh tuh bisa, supaya bisa ia memberi syukur, supaya bisa bersyukur kepada Allah Ta'ala. Jelas dah. Jadi amunnya orang itulah bisa bujur-bujur benar, inya bersyukur lawan Allah, inya mesti sudah tahu, inya mesti mengaji apa itu rukun Islam, apa itu rukun iman. Nah, tapi kalau nya kada tapi bisa mengaji, umpama nih kita pahamnya, ada tapi paham syahadat itu kayak apa, rukun Islam kayak sembahyang itu kayak apa, kada paham. Nah, itu kada benar syukurnya. Jaka ujar guru bahar itu kada istiqamah, syukurnya tuh nggak kada istiqamah. Dapat duit kadang-kadang syukur, tapi kadang-kadang kada. Nah, itu kenapa jadi kayak itu pang sudah inya kada mengaji, inya kada mengetahui nang kayak apa gerak rukun Islam atau rukun iman. Nah, di situ sekalinya, di situ. Nah, kita lihat di diri kita nih kayak apa. Sudahkah kita bujur-bujur nih kita bersyukur? Sudahkah kita bukan kadang-kadang lagi bersyukur, nah selalu kita itu syukur? Nah, kaitukah kita atau kada kaitukah kita? Nah, itu ya kalau biar. Nah, tapi insya Allah ubuhan biannya syukur terus, insya Allah. Nah, jadi bisa memberi syukur kepada Allah dengan mengamalkan keduanya yang terhenti makbulnya, maksudnya yang kada boleh kada. Jelas. Jadi hukumnya syukur wajib, jelaslah. Jadi orang nang syukur itu hukumnya wajib. Contoh nih, bisa bernapas, bersyukur tuh wajib mensyukuri, terima kasih maksudnya. Jadi bisa bernapas, terima kasih ya Allah. Bisa kawin umpamanya, terima kasih ya Allah.
Bisa Anakan terima kasih ya Allah. Bisa kami terima kasih ya Allah. Bisa lagi Behera terima kasih ya Allah. Bisa berduit walau kada banyak pun terima kasih ya Allah Ta'ala. Ini itu syukur ngarannya. Nah itu syukur. Lawan orang syukur ini insya Allah tenang orang syukur ini, tenang nyatnya syukur Pak, nyaman Pak, bahagia Pak, syukur kayak itu syukur. Tapi kalau inya kada syukur kada tenang, gelisah tuh Pak, ngalih guring ngalih kadang guring tuh kadang ngalih. Kenapa ya? Mungkin bisa jadi syukurnya kurang, bisa jadi apa dalam bahasa anunya itu ialah menyangka-nyangka nang kada-kada tuh nah menyangka-nyangka nang kada-kada tuh hati-hati, itu kebanyakannya suudzon lawan Allah Ta'ala. Itu kada boleh. Kita harus banyak-banyak baik sangka lawan Allah Ta'ala, banyak-banyak baik sangka. Kejadian-kejadian kita ini nalah nanti kemudian itu kita kada tahu. Ada tahunya tuh apakah sama dengan pemikiran kehendak hati atau kada, kita kada tahu. Ya boleh jadi kita di kemudian waktu nih kejadian itu kada pas dengan kehendak hati kita, kada pas. Nah di waktu kada pasnya itu nah bisalah kita menerima. Andai kata kita tuh bisa menerima, yakin itu daripada Tuhan Allah nih, Allah nang maha baikan nih, insya Allah nyaman kita mikirakan, insya Allah nyaman kita sandang itu nang akan datang tadi. Tapi kalau kita kada yakin dengan Allah Ta'ala itu nang menggawinya, kada yakin umpama nih, nah di situ kadang kita tuh gelisah tuh, kadang menerima tuh, kadang bisa menyenyarik tuh, kadang bisa sarik tuh, kadang bisa mahmuk. Nah itu kadang-kadang di situ. Padahal ya kalau orang nang menahan marah itu nang padahal luar biasa mahabbatullahnya. Apa aja dalam hadis di dalam kitab Irsyadul Ibad, wajabat muhabbatullahi ala man ughdiba fahalima. Wajib orang tuh mendapatkan cintanya Allah Ta'ala atas orang nang diulah marah tapi inya santai. Padahal inya itu pantas jika hendak marah tapi inya kada marah. Itu orang wajib mendapat cinta Tuhan. Itu kehebatannya. Sampai-sampai dalam kitab itu pulang Al-Halim Sayyidun fid dunya wa sayyid fil akhirah. Orang nang lemah lembut bisa menahan marah, ditahannya itu dengan lemah lembut, dengan santun. Nah orang itu kena jadi penghulunya di dunia, penghulunya di akhirat. Kadal halimu ayyakuna nabiyan. Hampir-hampir sama orang yang bersifat santun ini model nang kayak nabi. Nah itu kehebatan orang nang menahan marah. Belajar ya menahan sarik lah, belajar ya Allah. Belajar. Ya kadang-kadang kita ini kada sama Bang. Kehendak hati itu nah, hendaknya ingin nih, hendaknya itu sekalinya keadaan kada mendukung. Nah itu. Nah di situ kita balik, di situ kita yakin akan Allah Ta'ala sekalinya nang mengkehendaki. Nah kenapa jadi Allah nang mengkehendaki, pasti ada baiknya. Kenapa jadi ada baiknya aja? Tuhan kita nang paling baik. Tuhan kita nang paling baik, yang maha baik ya Allah, kada ada yang lain lagi, yang lain kada ada lagi. Nang mulah langit gasan kita Tuhan kita, nang mulahkan mama gasan kita Tuhan kita, ya kalau nabi kita nang paling baik yang mulahkan siapa? Tuhan kita. Itu sampai-sampai di dalam kitab itu jar Asy-Syafiq, kalau nabi itu sifatnya Asy-Syafiq itu yang menjaga. Asy-Syafiq Nabi wa huwal Abu Syafiqur Rahim wa huwal Abu Syafiqur Rahim bil yatimi wal armalah. Itulah dalam Simtud Durarah itu. Dan adalah Nabi kita sebagai bapak Asy-Syafiq yang merasa akan lagi menjaga Rahim yang kasih sayang bil yatim, dengan modelnya kita itu jadi anak yatimnya Nabi. Nah itu. Jadi kita ini model di pandangan, model rasa sayangnya Nabi itu seakan-akan kita ini anak yatim sidin. Saking tingginya rasa sidin lawan kita itu Nabi ya.
Maka kita bisa model-model kita kadapang mensamakan. Cuman kita ada rasa itu juga diberi lawan Allah Ta'ala. Kayak contoh rasa abah lawan ke anak, abah ke anak, kita ke bini, bini ke kita. Itu rasa syafiq itu pasti ada. Contoh abah kita garing kayak apa rasa hati. Nah itu syafiq tuh. Abah garing kada nyaman tuh bang, makan kada nyaman, minum kada nyaman, goreng kada nyaman, itu. Nah apalagi anak kita mun garing nya ujar rasa sayang abah lawan anak tuh lebih tinggi daripada anak ke abah. Yalah dia belum jadi abah bang, jadi kita tahu. Karena kalau sudah jadi abah anak tuh nah jangankan sakit nang parah, behingusan aja kita anak kita kutup-kutupan anu tuh itu kehebatan. Nah itu rasa nang langsung diberi Allah lawan kita. Nah adapun Nabi rasa itu lebih daripada itu, itu kehebatan Nabi. Nah makanya kadang-kadang kita nih kadang-kadang tapi ingat Nabi itu, kita tuh kada ingat bahwa Nabi itu bisa sifat ke kita kayak itu. Nah kadang-kadang makanya kita tuh ingat Nabi itu sayang bana lawan kita, menjaga bana lawan kita. Nah mestinya kita mesti berhati-hati hidup. Menggawi nang kada bagus, sedih Nabi pastinya ingat. Nah lalu kada tergawi lagi yang kada baik. Nah itu kehebatannya ingat tuh. Asyafiq ya kalau karena merasakan karena asyafiq ini daruriyah lah yang mendalam kitab tauhid tuh. Asyafiq anak lawan abah, abah lawan anak. Itu contohnya itu langsung kada diiktisabir, kada diusahakannya langsung aja. Itu dan pengetahuan yang tersebut itu adanya. Nah, adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama yang diketahui yakni makna dua kalimat syahadah, yaitu yang dikata ilmu usuluddin. Nah, itu jadi dua kalimat syahadah itu ilmu usuluddin. Dan dikata juga ilmu tauhid, dan ialah yang dikehendaki sebutannya di dalam ini kitab. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengenal itu tahu lah, mengenal tahu pada Tuhan azza tu mulia, jalla perkasa, dengan sifatnya yang wajib dan yang mustahil dan yang harus dan yang jaiz. Pada yang demikian itu pula wajib bagi segala rasul, wajib sifat segala rasul alaihi wassalatu wassalam, dan sifat yang mustahil dan yang harus. Nah sebagaimana akan nanti tersebut bahwa sekalian itu masuk di dalam makna dua kalimat syahadah. Nah jadi itu yang kita ketahui, itu wajib kita pelajari. Ya kalau kita wajib tahu apa gerang sifat wajib bagi Allah, sifat mustahil bagi Allah, sifat harus bagi Allah. Itu aja kah? Ada lagi. Jadi sifat wajib bagi segala nabi kita wajib tahu. Nah, sifat yang harus bagi nabi pun kita wajib tahu. Sampai sifat yang harus bagi nabi-nabi wajib juga kita tahu. Nah, ini jadi rukun Islam wallahu a'lam. Sampai situ aja. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir, kita berdudukan di majelis ta'lim, berkumpul kita lawan orang-orang yang soleh, mudahan segala hajat kabul, diampunkan segala dosa zahir batin seumur hidup, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di dalam ini majelis pula, mudah-mudahan apabila nanti Allah Ta'ala mematikan kita, matinya kita barataan husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selamatlah jelas.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamah fid din, barakatan fil umur, wa sihhatan fil jismi, wa sa'ah fil rizq, wa taubatan qabla al maut, wa syahadah 'inda al maut, wa maghfiratan ba'da al maut, wa 'afwan 'inda al hisab, wa amanan min al adab, wa nasiban min al jannah, wa rizqna an-nazara ila wajhika al karim bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma 'afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah, wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum